ប្រិយមិត្តលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាជាទីមេត្រីស្ត្រីម្នាក់បានស្លាប់បាត់បង់ជីវិតភ្លាមៗបន្ទាប់ពីចូលទៅកែសម្ផស្សក្នុងមជ្ឈមណ្ឌលកែសម្ផស្សអន្តរជាតិ នៅបន្ទប់ជាន់ទី1នៃមជ្ឈមណ្ឌលកែសម្រស់អន្តរជាតិ tai mình đăng chia khóc và chạy cái tê, giang mạch tê, tiếp mình đang ở Australia rồng cua sập liềm liềm nơi không mình tụt tròn thì mũi, hai mà chắc thì tăng, mình nơi tổ tụt khỏi tới tê, bay chia rốt kịch luật bắt sờ máu, tiếp bằng co ở miền cà phê phải tại mặt đồng, cái hơi cà thét sao mặt cạnh một tháng bàn cho mặt đó, nâng bàn tại tô bàn to tới sao mặt cạnh chấm nến, nay và chạy cái tê cào sao bị cháy, này non cà than có ba để chân đi phòng bính, mặc phơi cà phê nứt, đam bay đang chịu ba, chạy sẽ đành. Bà bây mật bông mai bông phốn, bà chỉ biết xe bà sắp hiệp nơi tăng lai để chọn bàn sát, bà cài đàm trung, bà nói thông mọi lọ, một tờ tiện tiên nhúc bà giang xôm phương ca chân rơ. Bà đại cư rưu cọc bẹt na đàm miên, bà chậm nạch chậm niên cho bà lo, miên tổng đọc chất, miên bọt bì sao dư chân nắm, bà miên ca tổ tục hợp trực bùa bà. Đôi cả này đình chăng bà, chăng cư quạt bàn sẽ làm bạt bòn chỉ vật tờ hơi hơi, bà mà chạc thì tăng nó mình nơi tổ tục hợp bạn rút cái chuôn bạn tiệt bà hay mình đủ slap hay giờ mình đang thả ta quạt phơi dạng mạch tế bàn là hốt đó thân ạ slap bạch bong chỉ vật nốt bà chẳng xôn bong bà ôn mật sập hiệp nơi tiếng lái bà dường chong sát sát tay còn là thả thơ mạch dường rất tích tăng để miền tầm tốc chất bà cầm hỏi thật được cả nấy slap bạch bong chỉ vật tâm đang thả dạng này dạng này đủ tế bà bà chẳng admin đang nôm à rõm bệnh bật ọc ní mặc tạm đàn nơi bộ đầm miền thâm mây mùi tiết đà ra cầm phái nhận điên lún đà nế xâm ra chất cài xâm phô tên đà khốn ខ្លាចមកកំបិតតារាកំប្លែងស្រីដែលមានគេឈ្មោះបោះសំឡេងលើវិថីសិល្បៈចិត្តមកភ័យឆ្នាំអ្នកនាងលុនដាណេដោយបងប្អូនអ្នកគាំទ្រអាចនឹងស្គាល់រូបនាងហើយដោយអ្នកនាងតែងតែនាំសំណើចជាច្រើនតាមរយៈទេពកោសលដែលមានសម្រាប់ការចែកជូនទៅកាន់មហាជនពេលចុងសប្តាហ៍តាមកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ការពិពេលថ្មីៗនេះស្រីស្រស់កំពុះបានអ្នកនាងលុនដាណេបានទៅធ្វើការកែសម្ផស្សពោលគឺក្រោយកែសម្ផស្សរួចរាល់ ดาราสไรรูปนี้กันแต่สระสะอาดให้คเมงเชียงไว้มวยกำนัดเตียนบัดตุ๊บใบชีไว้ระบอบแนนเนียงกันแต่เชรให้มันติดใดตามระยะบัดสมเพียชมวยซาปอดดมเมียนบ้าดังท่ากาพิเปทำไมนี้แนนเนียงปัดชีตะกายสมพอปัดเมนบัดตุ๊บใบชีแนนเนียงคลายมกกำบัดคลายกาชื่อจับกับปัดเมนใต้ให้แต่จังบานเพียบสะอาดเติบแนนเนียงสมราชจัดท่ากายสมพอมดองตัวชื่อจับปนากรอมได้ต่อยเตวิ้งแนนเนียงลนดาเนบานโปลเปียท่า ដោយជាមានការឈឺចាប់អវ័យខ្លាំងនោះឡើយពលគឺការឈឺចាប់តែមួយថ្ងៃដំបូងតែប៉ុណ្ណោះក្រោយមកអវ័យដែលអ្នកនាងនឹងស្មានមិនដល់នោះសម្រាប់អ្នកនាងនៅពេលនេះកាន់តែក្មេងវ័យតែម្ដងអ្នកនាងលុនដាណេបាននិយាយថាអ្នកនាងបានវះកាត់ត្របកភ្នែកនិងបន្តកែសម្ផស្សដោយអ្នកនាងគិតថាវ័យអ្នកនាងឆ្នាំនេះ39ឆ្នាំហើយដូច្នេះសម្រាប់ក៏ទៅតាមនឹងដែរ ទើបបានជាមកថែមថយបន្ថែមដើម្បីឲ្យសម្រាប់របស់អ្នកនាងមានភាពល្អប្រសើរនិងក្មេងជាងវ័យតារាកំប្លែងអ្នកនាងលុនដាណេបានបន្តថាតាក់ទងនឹងការកែទាំង២មុខនេះអ្នកនាងបានចំណាយថវិកាអស់ 1 ដាណេដែលជាតារាកំប្លែងក៏បានជម្រាបជូនថាខ្លួនអ្នកនាងដែលខ្លាចជាងគេនោះគឺលើមុខកំបិតតែម្ដងដោយកាលពីមុនអ្នកនាងក៏ខ្លាចរអាងចឹងដែរគ្រាន់តែស្រមៃក៏មិនហ៊ានផងតែការពិតវាដូចជាមិនឈឺចាប់ជាអ្វីឲ្យខ្លាំងនោះទេប្រសិនបើចង់បានភាពស្រស់ស្អាតគួរតែទៅធ្វើទៅ ប្រកបណាស់តេតតងនឹងសម្រាប់របស់មនុស្សស្រីពិតជាសំខាន់ដោយមនុស្សស្រីប្រៀបបាននឹងបុប្ផាដោយមុននឹងឈានដល់ដំណាក់កាលរស់រយនោះក៏យើងត្រូវថែទាំស្រោចទឹកឲ្យបានល្អគួររំលឹកផងដែរថាតារាកំប្លែងស្រីអ្នកនាងលុនដាណេក៏ធ្លាប់តបតែងកែកុនខ្លះដែរកាលពីពេលកន្លងទៅពលគឺមិនមានអ្វីជាផលរំខានចំពោះតារាស្រីរូបនេះឡើយបើងាកមកអាជីពសិល្បៈរបស់អ្នកនាងវិញ
nẹ niêng hạ mùi nhất chiều môi nâng ca nghe chỉ khắng đào tháng ngày na co đầu vô chọp thót nâng ca mùi thịp xinh xinh chỉ đàm chiều trong cáo ý xảy xa nẹ niêng luôn đàn nế có ban miên xa phát đại phát đám xâm rạp mà chôn thá bà chong xa hát cua tại thèm thói tớ bố ả dụ ở bò dưỡng chết ta bị bọt tớ mục đôi chân nế cả cai con bằng tình bằng tuột chiều rừng thòm đá tàu hai xâm rạp mà nụ xảy lớp bình ní niêng có ọc cun đòn mà chốn đà tay tài quàm trô rụm niếng còn lo móc phỏng đài bà bày mật bằng mai bằng phổn chẳng bỏ đồng miền tàng bì khăn lỡ đi mình đi theo nên điện đàn ấy quạt cài con bàn chỗ chơi xâm rõ rõ bà quạt bàn xa át quạt rơ bàn clinic trầm trớ bàn tôi tụt bàn xâm rõ tập hiệp bàn hay admin là tệp đàm phía nhà hay bà đàm theo tiết tàu đòn bằng phổn mất nari thằng ọc bàn thôi dần ná chọn xa át dần mách bà có chọn tới tay xâm khánh dương rơ bàn đại cú rơ bết đàn trầm trớ bàn từ chỉ vật bò dương nắng vía bạn ai bắt to thì một tiết bạn bớt sân bò dương rồi bên mình trầm trồ tế và còn chuyện đội cạn này hàng lời nó hơi bạn ở cùng